Bum bad. Yo, stop, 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 stop. Yo, mi nah have it, mi nah have it, mi nah have it. Mi general. No, man, man. Mi general. Yuh know seh today mi deh inna di yard and mi a seh, yuh haffi go road today. And den mi seh, self, yuh haffi go road today, self. And den mi seh, bwoy, mi nuh know, yuh know. Mi nuh too sure, but den mi seh, self, yuh haffi go road today, 'cause any card can play and see it yah. Blessings a flow like a river. So mi elder, mi beg yuh a grand. Grand? Just a grand. Bredda, yuh nuh serious. Mi general. Just a grand. Bredda, mi seh mi nah have it, bredda. Weh yuh a do? Weh yuh mean? Weh yuh a seh, mi general? Just a grand alone mi a beg yuh, nuh, father, father. Nothing hard, mi nah ask yuh, mi general. Man, yuh nah hear mi a wet up di car and dem ting dem, man. Mi tell yuh seh mi don't have it. Mi general. Mi general. Mi general, yuh a drive car? Oh, so just 'cause mi have a car, yuh feel like seh mi fi have money? A rich people alone have car, eh? Bredda, yuh don't even know. Mi nah from man a likkle water and dry spit, yuh know. See, di insurance up pon di car. Mi can't even talk too loud. Mi police hear seh mi a bang it. Yuh see mi? Di fitness up pon di car. Mi can't even talk too loud. See, di registration bout fi up da month yah, bredda, yuh a come talk bout gi yuh grand. Eh? Bredda, last night a sleep mi nyam and go a mi bed. Eh? Yuh ever hear anybody a nyam sleep yet? A dat a gwaan, mi general? Sleep mi nyam and go a mi bed. Yuh a come beg mi grand. See now, mi wife a send mi text message weh phone deh. A send mi text message seh mi fi go di supermarket go buy some something fi pickney dem. Wid wah? Wid wah? So yuh seh, mi can't get grand from yuh? Bredda, yuh serious? Don't watch yuh face, man. Don't.